Malo faafetai. Ia ua tulai mai le sui usufono mo Aana Alofi 2. Ia o le avanoa lea o lau Afioga. Lou agaga e, e faamanu atu i le Alii, le Alii e lou Atua, e matua silisili ese Oe. E ofu Oe i le viiga ma le matagofie. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E tulai atu ai ma le faaaloalo e fai foi se sao o lenei usugafono, o tapuai foi ma faafofoga mai si ou itumalo aua le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe e pei ona soalaupule nei ma taatia i le Laulau-a-Fono a le Palemene. E faatalofa atu i lau Afioga ma le agaga faaaloalo ma faamanuia atu foi le tausaga fou. Malo le soifua ma le lagi e mama. E faatulou atu foi i le paia o le Maota, i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise Afioga i Minisita o le Kapeneta, le mamalu o sui usufono o le Palemene aemaise foi lenei talaga aua le afio atu o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu o le tatou Fonousu. Mamalu mai lena talaga aua le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga ua vae ma lima i ai le Malo aua galuega, tulou lo outou paia. Aemaise foi le paia o le Matagaluega aua le Fono a Samoa, lau Afioga i le Failautusi ma le Soatau, malo faafetai galulue ma le Ofisa. E faatalofa atu foi ma faatulou aua le paia o le atunuu, e le aluloa sa matou upu i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, ua faasopo mai e le Atua lo oulua soifua aua lenei tausaga. Malo faafetai. Lau Afioga i le Sui Ao o le tatou Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Ia, le mamalu o le atunuu aua le Tafatolu o Faigamalo, ia viia le Atua. E faatalofa atu foi i le paia o le Faamasinoga aua tulaga o le tatou Faamasinoga Samoa. Ia, e faatalofa atu i si ou itumalo o lo o faafofoga mai, tapuai mai foi aua lenei taeao. Le paia o lo outou faalagilagi Sa Tuala aua Aiono ma Leaupepe, Sua ma Toleafoa ma le Taauso, ia le mamalu foi aua le Falefitu ma lau Tofa i le Igoamatua Tauauvea. Ia, le paia o le tatou nuu. E le faagaloina le paia o le aufaigaluega i fatafaitaulaga e fia i totonu o le tatou nuu, malo le galulue, malo le tautua, malo le tauasuina o le ipuvai o le ola aua agaga mo le Atua ma Lona finagalo aua le tatou nuu ma Ekalesia eseese. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le tele foi se lagona, aua o lea e i ai nai mataupu e tulai atu ai ma le agaga faaaloalo e faaali foi se manatu aua le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe e pei ona tatou feagai ai i lenei taeao ma lenei usugafono. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo le Tala o le Tupe. E manatu o lau uluai Tala o le Tupe lea, e ui lava ona o le Tala Faaopoopo, ae faafetai i lou tulai mai, malo le galulue. Faafetai foi i le Matagaluega o Tupe, aemaise foi o Matagaluega eseese o lo o mafai ona galulue faatasi aua le faamaopoopoina o lenei Tala o le Tupe aua lenei afa o le tatou faigamalaga aua lenei tausaga faaletupe e faaauau ai a tatou feau ma tatou galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatoa tatou tea mai lava i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ma o se vaaiga uiga ese lea sa vaai i ai le tatou atunuu te iloa o lea tatou te silafia uma e le Maota tulaga sa i ai nuu taitasi, o tatou aiga, o e sa faimalaga mai i lo tatou atunuu. Ioe. E pei ona molimau le folasaga a le Afioga i le Minisita, ioe, e tulaga ese. Atonu e leai lava se aiga e leai se nuu sa le i tupu ai se faalavelave, o ni mea e fai, o ni feiloaiga ma ni mafutaga faaleaiga, e oo lava i saofai ma maliu. Ioe. O le lavaloa lea o le tatou atunuu sa i ai i lea vaitaimi. O lona uiga, e moni lelei le folasaga a le Afioga i le Minisita, o taunuuga lelei ma matatia sa ausia e le tatou atunuu talu ona toe tatala faitotoa mo faigamalaga faava-o-Malo. E ese le moni o lea faamatalaga, leaga o le sau lea o le tupe i totonu o le tatou atunuu, tele o tagata e omai. E ui lava i o tatou aiga, a o le latou foi lea sao e aumai i totonu o le tatou atunuu. Ioe. E ese le manaia. E le gata o le sao i totonu o le tatou atunuu i tupe maua, a o le faamanuiaga foi i le toatele o nuu. Aua o le mea moni lava afai e saofai, e matua tofutofusia uma matai o le nuu ma faamanuiaga tau tupe. A o le fesili lea e tulai mai i lou mafaufau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maumau e, maumau e pe ana faapea o i ai se tatou vaalele e faatinoa lea laasaga. Maumau pe ana o se tatou lava vaalele. A tatou fua i ai, o lea e ave uma lava e atunuu ia tatou te faaaogaina a latou vaalele tupe. Ioe. Ae maumau e pe ana i ai lava se tatou vaalele e faatinoa, e ui lava ina faapea pe tasi se vaalele, a o lea ua i ai le sao, lea ua i ai le sao e fesoasoani ai i lo tatou atunuu i tulaga ia. O le isi faafitauli na ou matauina, talofa e i lo tatou atunuu, ou te iloa o la e faafofoga mai foi le toatele sa maua i le faafitauli lea, ua oo ina toe fia o nisi. A o le faafitauli e tulai mai, e omai e toe sue ni avanoa e toe fia o, e sili atu le afa o le pasese e toe totogi, ioe, e sili atu le afa o le pasese e tatau ona toe totogi ina ia mafai ona alu ai, tausaili ai se avanoa. Aisea? Se e pule lava vaalele ia i latou tau. Ioe. O le mea lena. A o le tuualalo lea lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia, ou te iloa o lau Afioga e masani i tulaga faapea, vaeatu le Afioga i le Minisita e faasino tonu i ai le tulaga lea. A o le tuualalo lena a lenei itumalo. Ioe. O lea lava e tele le taimi, 2 tausaga, o lea lava e tele le taimi, ae se i silasila i ai. E moni lava e le faigofie le tulaga e toe asaina ai lo tatou faamoemoe, ia, ou te iloa o lena e i ina le tofa aua le tulaga lea mo faamoemoega. O lea o le a tatou agai atu i lenei tausaga, o le tausaga lenei o se tausaga pisi foi, e fetuunai ma galulue faatasi lo tatou atunuu. O le faamoemoega lea o le tatou Fono lea ia Oketopa, e i ai le lagona ma le talitonuga o lenei usugafono, e aafia atoa le atunuu. O se taligamalo e tatou te galulue faatasi uma i ai, e oo lava i alii ma faipule o nuu ma afioaga o faafofoga mai. Ioe. Aisea? E laualuga lava i le loto ma le agaga o le Samoa lona atunuu, e laualuga lava. Tauleleia le mea sili lena ma taua, ioe. Taape atu ma o atu, ia o tauleleia le tatou atunuu. Ae silasila i le tulaga lea tatou Malo, ia, e lelei lava le fesoasoani atu ma tuualalo atu aua tulaga ia o le tatou atinae o le tatou atunuu, e le gata i o tatou lava tagata e faimalaga mai, a o turisi foi ma e malaga ma maimoa mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i le Malo o lea ua taunuu mai le tatou Nafanua, Ia ua i o tatou laufanua le tatou vaa, sa tatou talia ina ia taunuu mai e fesoasoani i le leoina o le faia o galuega aua le tuaoi o le tatou gataifale aemaise foi o le puipuiga ma galuega laveai i faalavelave ma mea tutupu. Ou te momoli ai le agaga faafetai i se alo foi ma se fanau a lenei itumalo, a lenei nuu, le Susuga ia Muaauataua Maioa Amosa, o ia lea sa faatautaia mai le sa o le Nafanua mai Ausetalia, o ia lea sa kapeteni maia le tatou sa. Ia, o le alo o le Afioga ia Leaupepe Tele. Ia, e mitamita ai le agaga, mitamita ai le mafaufau. Ioe. O lea ua tau mai fanua, e le faigofie foi le faimalaga mai. Ae o le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu ai pea i luma o le Maota le tulaga lea o le puipuiga o le tatou atunuu. E pei ona ou fai atu, faafetai o lea ua taunuu mai lo tatou sa. O le tele o lenei avanoa ma le taimi ua tea, sa leai se mea. Sa fesili foi le mafaufau pe o a mai, o a mai le puipuiga o le tatou gataifale ma tulaga o laveaiina mai faalavelave ma mea tutupu. A o le tulaga lea ua i ai, ia e vaai lava ma le faanoanoa i le tulaga lea ua maualuga le tulaga ua i ai fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ua tulou lava lou gutu ma le afi lau Afioga ma le paia o le Maota, ua le o se pou a o le papala. Ioe. Ua faafofoga mai le atunuu. O le a solomua tama, tupulaga, ua lavevea ma fafine ma teine, ia ua oo lava i fanau. Ioe. O le matautia lena i lou mafaufau, lou lagona i le mea lea ua i ai. Ioe. Ua le asa se vaiaso, ua le asa se masina i tulaga e aliali mai. Talofa e ia Samoa, ioe. O ai ea e fofoa ia faafitauli? O tatou, Maota lenei, tatou te silasila ma vaaimamao aua le saogalemu o le tatou atunuu. Aua e oo loa le laau faasaina, e le mafai lava ona le alu ai ma auupega ma isi mea, tupe, ioe. O mea uma na e o faatasi mea ia. A o le agaga lena. E pei ona saunoa foi nisi o sui usufono, ia o lea ua fesiligia le tatou taifau K9 po o faapei i le leoina o tatou malae vaalele aemaise foi o le uafu. Ioe. E faigata tele. A o le fesili foi lena e avatu ai pea, ia, o le tulaga faigata o lea o lo o i ai, ioe, sao mai totonu o nei tulaga matautia i totonu o le tatou atunuu. O lea ua tatou, pei ona fai atu o lea ua tatou agai atu i le tatou taligamalo. E manatu o mea nei e tatau ona silasila i ai le tatou nuu, pei lava ona saunoa nisi o sui usufono, o le tauleleia, vaavaai mai atunuu o lo o gafatia taulima e le tatou atunuu le tatou puipuiga, leaga e maualuluga tagata o le usugafono o le a foufou mai. O lea ua maua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e moni o lea ua toe fetuunai le Matagaluega o Aoga lau Afioga i le Minisita, malo le tofa. Ia o le tapenaga e mamao, o le tapenaga o le utaga i le poto, ioe, o tapenaga e mamao e toe fetuunai kuata o aoga a le fanau, lea o le a faapuupuu tulaga o aoaoga ina ua maua tala i nisi o tamaitai pule o aoga, lea o le a toe fetuunai tulaga o aoaoga ina ia faaumiumi tulaga o tatou kuata ia o lo o muamua mai, ae fua le kuata mulimuli, e aumai i ina i lau Afioga le tala sao i le faamaoniga o tulaga ia. Ae o le agaga faafetai lena, leaga ou te iloa o le taimi lea o le fono o le taimi pisi lena e tatau ona avanoa e agai uma i ai aemaise foi o la outou Matagaluega e moomia tele le fesoasoani mo le tatou taligamalo. Lau Afioga i le Minisita o Falemai, malo faafetai galulue. E pei lava foi ona faalogologo atu i nisi o mea foi sa fia fesili i ai, ia o lea ua e saunoa ua faamanino mai tulaga e pei ona avatu finagalo o nisi o sui usufono. O le tatou vaitaimi lea pei ona ou fai atu, le taimi tumutumu lea, ua toe pesi foi i le faamai, ioe, toe pesi foi i le faamai, o le flu ua toe sau foi ma le Koviti-19. Ou te le natia o au foi na ou toe lavea ai. Ae o le faafesili i lau Afioga, ia pe mafai lava ona maua ni faamaumauga. Manaia ia o le vaitaimi lea sa ta vaai atu lava o sau le tulaga o Lipoti i lea masina ma lea masina aua tulaga o le puipuiga o le tatou atunuu mai faamai. Ae pei o le tulaga lena, e lelei lava le nofo silafia foi e le tatou atunuu le tulaga o lo o i ai la outou pitolaau aua le faatinoga o le puipuiga o le tatou atunuu mai faamai ma tumutumu o le falemai. Ioe. Ia e leai lava se isi mea e ala ona o i le falemai ua gasegase. Ae o le tulaga lena, na ona tatalo atu ma tuualalo atu, manaia ae toe faasau lava tulaga ia ina ia manino ma silafia ai e le tatou atunuu tulaga ia o le tatou puipuiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tasi lava si vaega lea ou te soso atu ai i lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga. Lau Afioga i le Minisita, ou te iloa e le o galo i lau Afioga lou taumafai atu, aemaise foi o le ma oo atu ma lou tama faifeau. O au foi o le tagata ou te le finau tele ma ou taumafai e… ae tasi lava le taimi ou te fai atu ai se mea, ioe, ona ou tuu lea i le agaga o lou talitonuina o le saunoaga e tali mai a le Minisita. Ioe. Peitai, ia o lea o le a agai atu o le a uma foi lenei tausaga faaletupe. Ioe. O la ua see le matou aulotu i tai i le mea sa tatalo atu ai i le hold, o la ua fai ai i ina a matou lotu, tapenaga, fai ai matou lotu. O la foi ua tapena le matou Ekalesia ma le susuga i le faafeagaiga, tuu i lalo le matou falesa e toe fau le matou falesa fou. Ae pei o le agaga lena, ua uma foi ona toe avatu le tusi i le Afioga i le… faamanatu le kopi sa tuuina atu i lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, se i silasila ane. Ioe. Ua lamatia lava le matou hold i le tulaga o le pito i tai i le sami ona ua latalata mai lava i luga o le mea o lo o tu ai le matou hold, a o lea ua fai ai matou… O lena lava sa faamanino atu i lau Afioga e ala i le ma tusi e fai ma sui foi o le Ekalesia. Ae na ona tatalo atu, e ui lava ina vaai atu i le Tala o le Tupe Faaopoopo e le o se tupe tele, ia o ala o mea, e le mafai ona tuua. A o faafofoga mai foi si a matou Ekalesia, susuga i le faafeagaiga, ia alofa ane, alofa ane e tatalo atu aua ia tulaga. Ia, ou te iloa lau Afioga, e momoli atu lava le agaga faafetai. O le tele foi o nisi vaega sa tatalo atu ai, e ui foi i le matou miliona, lau Afioga i le Minisita, e leai e le toe tele sau tala, o lena ua taoto atu. E mai lava i le finagalo o lau Afioga ma le Komiti e o e soalaupule, toe o e soalaupule. Ioe. Ae toe soalaupule ni a lau Afioga? Ua maea mea uma, ua uma foi ona saunoa ma aumai le tusi a le paia o le tatou Matagaluega ma le Malo ma le Komiti Faafoe, sauni o lea o le a tuuina mai le matou poloketi. Peitai ane, o lea foi ua toe taatia, o la e faafofoga mai le matou itumalo. E taoto lava, taoto lava faavae o nuu, e leai se isi e mafai ona aveesea. Ae a finagalo lava le tatou Malo e faapea, ia ua lava foi lea, a o lena ua avatu, faafofoga mai le matou itumalo. Leaga o Samoa o le atunuu e mamala, e le faatauina e ni miliona le tofa ma le faautautaga a le nuu. Ioe. O lena ua avatu. A taoto lava, o le va nonofo lea a le Malo ma tatou nuu ma itumalo, feavatai ma galulue faatasi. O Samoa lena. Ioe. Leaga o upu lava e masani ai, e talatau Toga ae talatofi Samoa. O le paia e o le tatou… Afai foi o tulaga ia, ia e faamalulu atu, a o lena ua ou talanoa atu, faafofoga mai lo matou itumalo ma le matou nuu, ia faafetai tele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o sa matou upu lea ma se matou tala. Faamanuia le Atua i lau Afioga, faamanuia i le Palemene, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, viia le Atua i lou soifua, maua lou malosi aua le taitaiga o le tatou atunuu. Tele feau ma galuega aua le agai atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lenei foi Itu, le paia o Minisita ma le mamalu o le saofaiga mamalu i la outou talaga Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, ia faamanuia le Atua i outou faiva o lea ua amata foi lenei tausaga. Manuia lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le paia o le Ofisa, malo galulue. Manuia lo tatou itumalo o tapuai mai, ia faamanuia le Atua, tatou te feiloai pea aua feau ma galuega. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Aana Alofi 2. Faafetai le tofa faatoeaina, o oe foi o se tasi o sui usufono matua o le Maota, o lea lava ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota i lau tuualalo faatoeaina, o lea lava ua faafogafoga le tatou Malo. Malo faafetai. Ia e